Komandante Operasaun Nasionál hala'o enkontru ho Xefe Departamentu Komunitáriu, diskute kona-ba preparasaun ba eleisaun suku. Komandante Operasaun Nasionál Superintendente Xefe Polísia José Soares ba jornalista sira hafoin enkontru iha salaun Kuartél Jerál Caicoli, tersa-feira ne'e. Portantu, enkontru entre Komandu Supervizaun ho Xefe Departamentu Komunitáriu ne'e hodi fó hanoin kona-ba preparasaun ba eleisaun suku ne'ebé sei realiza iha loron 28 fulan Outubru ne'e. Enkontru interna entre Komandu Supervizaun ho Xefe Departamentu, unidade sira iha kuartél PNTL, hodi fó hanoin kona-ba preparativus eleisaun suku ne'ebé mak sei realiza iha dia 28 de outubro de 2023, iha territóriu nasionál, iha Timor laran tomak. Sin, karik, mais ou menus, No tuir lei orgánika ne'ebé atribui ba PNTL atu garantia estabilidade no pás hodi sidadaun hotu ho livre tuir votasaun iha eleisaun suku. Reportajen Epifania de Carvalho, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.